Troke Bratroxy, Republic de Kitalon. Deitor Angkang Alomta Republic de Talon Dunwiti. Bongrungarong Asarthi, Hem Sining Richu, Longli Richu Kitoki Jirpon. During LP School along, Hanbang Kaduri. Christian Adhorom COC, Honghari Adhorom along Chipa Ogdu, Silonija Northeastern Range at Tumpen Tempi Nebdun. Kardom, Birta Life Penili Birta Thanbang Pi, Sami Suhenati Mupi, Non Birta Ang Tonpen, Archupanik Tha. Pinidifu Go Boys Higher Secondary School Patu Aklamalong, Indeng Troke Bratroxy, Indian Republic de Kitalon. Pinilaso Jai Mekalong, MP Horan Singh Be, Chris Sirkep, Difu LA, MLA Bida Singh Ingleng, MLA Dor Singh Ronghang, Team Karbi Anglong Do Anlapen, Manke Do Karbi Anglong Adiputi, Commissioner DC, Madhumati Bhagawati Atumpen, Chitong Rapetsi, Indeng Troke Bratroxy, Republic de Kitalon, in Samjin Pen Pichun Pon, Daldali Pen Birta Life Apperanki Abraham Tiso report. A constitution which is structured and founded on the six of the inclusion, equality, justice, integrity upon which our country is administered. We are glad that as the largest democracy in the world, under the visionary leadership of Honorable Prime Minister Narendra Modi ji. Lakhain ko Ratrok Duwar Buguri Constituency Angkang Pi Deitor Angkang Alomta Pini Republic de Talon Dumriti. India Angkang Pi Along Anta Pini ke Republic de Talon Ponriti. Lason si Pini Deitor Angkang Along Republic de Talon Dumriti. Laki Deitor Police Station Congress Party Office Deitor Lems Lapen Kaprek Department Atunta Talon Dumriti. Usi Birta Ribdunlong Hanbokapen Robinson Killing Report. Tadang nilitum Nili Block Congress Committee lapen ke Duar Baguri Mondol Congress Committee atum pen patirpi ponsi pini 26 Januari Republic Day ke talon pon nilitum kadawe Congress ke klem akorti lapen ke kithe gidung tumpen nilitum dakye tong long lapen ke la so a program nilitum ang song pen jitu nilitum leader tum ain instruction nating kan nilitum pini pachun pono lake pini 26 Januari ke okol dagdat pokali pirthia dang litum India angbong ason tok anna hute ta litum talon pono lapen ke dak nilitum ta talon pon pamelo lapen ke la so a program logot nilitum pan isi instruction na pido lake nilitum Congress leader Rahul Gandhi alangli jitu Bharat Joro a program ke an pon pen ke success pon ilitum kada weda theglong lo lake kol nilitum Congress atum je election hainangi pu phane ke claim chot pugali lake jitu BJP atum divide and rule akam na ke claim so divide and rule kupu kisinon isiwat ilitum kaddo kawe India angbong anutin ajatin lapen ke adhormo tin pen isiwet pen kam ke klempon thegi lapen ke development ahin sitame anso se ke klempon thegi lahai our sai kedeng ponje phanse alangli daso Bharat Joro andolon ke alangli klempon bomlo lapen ke success o nilitum che theglong lapen ke Congress afan sitame directly indirectly sitat nilitum ale dosi nilitum che theglong dasila so pensi akol nilitum afan je ilitum Congress ke claim anutin akorte angira tum sitame anso se ilitum claim ponangalang poti puthot ilitum taso Bharat Joro andolon ben judat abisita hat se hat joro taso andolon nilitum claim ponji tase pini bangke isi sankalpo divos pason la seme ke tangpon dia la so program se tame nilitum claim ponji la pen ke patun ponregi la pen ke kadok kawe arat pen sitame nitum a response ke long pon ji angring nilitum chetheglong lasi nilitum Ladakh district long nilitum president lo sumronghang sar sitame alangli initiative ken pon me olo lasi pini arni ke dak nilitum Karbi Anglong bong sitame la puis Karbi Anglong angbong jitu district andar kidu anutin a president atum block puno mondol puno anutin afan sitame alang litum misen pen kam ke claim pon dia fansi instruction pi pamela la sei kaddo ka visitan ni litum ningarong la anso se kam ke claim pon dia fan la pen ke ni litum pacun pon po la si nili
hin pen ke la kwansi la pini a program alam ke nil ke ning ke pon kagi chalo kardom Chinthong constituency ke parlo bongrung arong asarthe hem ingdeng ke thom ki chok chojun mate sining re cholonglu richo aphan patuni ke thok ki jirpon labangso ke thok ki jirpon along langthe langpong pen chenglok womut bokan sitami me et mi phun pusi kurusara hin pen nang pachini dun lapen hapu saraswati tiron pia hin pen adonarab lapen kadokavia phan kachurupa jirpon pen misen pen pichun pon wothat langso pen Birta life perangke Rajiv Hansi report pen Karbi ki plang pen ka pin chong chujun chuku ba hem phu pen ja Birta la suka ni yom ni hat la ga ko si cho me phi da de ne bo ada buku bukeng bong la pen phagar tu phagar mi la pen objor pang bolong le korme hothai kiron ke bat kai long le la so jutang ke litung Karbi hong hari potman ke pirthe ruritik tala so hong hari khai ke la son si klem na ko la sini tung ke la gitu pini ya son rong sar chu ko pe na son habi amwa long prek habi chu ko bate pin pu sita la so ni mara ko na ora po la so ni mara kom ke chin thong long ya jantar chu ka pin chong ka pini ani ta pavir vela la pe klem ver la so si pini la daga chu jun tani tung la so ni mara kom ora na ko pinian ke bukhong thom lo pen tu nile botane kanti akusa tame pe kon lo pen ka pithi joda mission pachun kon lo siningarong lo don abian do ma tong dun da ke thi ding don rap noi don tamanda ninga klong min churu pa jo Duwarbagori MSC constituency alo during LP school along Lothan bang kaduri thekte men kache thaba phai bat piglo sita than bang ke inwel lasi KAC CM Dr. Tuliram Ronghang pen local MSC mate KAC education EM Richard Tokbi atum than bang nang ke toidon serak japan school managing committee SMC atum pangdakpon han buka pen Birta life perangke Robinson Killing report ni ladak during LP school long SMC mate guardian tung kaching room pen media person fan kachohang lapen ko media person mate ferangke bitung dum pastame akero bi parpik lo alang tum daran ke bang pot kachipaduk pen ke bang tu pot la sia pangsi ke la sanalo lili tum la SMC mate guardian tum pen media tum bang kachohang alam thike la lo je pipon ma pulte nil tum LP during area bang ke during LP school han lo ke banne sitame pini anian sitame last school long single teacher nearly 1994 peneng 2023 an lo 29 years ang bong stami nearly single teacher lo aswang bong si nearly fan BLO pen program sarkar kam nang to istami nearly penan claim na laso kosi nearly ko an ma dak usumar dam han ke pathek nang ji laso ke ki unnam le det mate keli dam le det som ko lasi pini Karbi Anglong Autonomous Council KAC lapen dail tum local MSC Richard Stockby akhai mate education EM akhai pangsta me kachuning rialam theke lahan lo jelang le tum non pubjin pen da assistant teacher na to ye fan si chuning ri lo lapen kedam tang laso school amen pen that teachers tame duibar ne nang toy dolo tame dak a teacher wangwi pen bahira pen si transfer dam juison si theklong lo lapen ko la sana thaksi lanon latest rationalize kuri hustame inura teacher bang stame la stame school hem bang we pin pen si alang li bahira pen si transfer dam jui la son si dolo la si pini tum la during LP school along na je toy dung sumar guardian la pen SMC tum ni tum kasik sa ka son si dolo mate isi ning ke dono son si dolo pipon ma pulte ladak teacher appointment stame peace tame bang we det son si ning tum je theklo alam the paklang thuke la han lo non hedjong rationalize ka kuri ahut naga to asara men ke la han lo mongol sing ingti alang le hansek gaw LP school pen sitame ladak school hem wang pin pen si bahira pen si stay order change der masih alang list tame wang wedat lo la non latest appointment wang lo tame alang list tame wang wedat lo la Nili tum ladak school long arta ke do jin la pen a teacher enu gada joini si pini tum managing committee la pen rat hoi sing room lo asining duk mini alam la sinili tum pot along people si sar enu wen ma la so alam lo la si nili tum council kachari mate team kar benglong mate Duwarbagori
lukerem isi mate education mapan chuning rilo la si prabjin pe nili tumalong non inut a teacher misen pe na toi phan sini tum chuning rilo la pen ke alang li tum majok le lan dan tang wai phis itame ang tan la pen atok anu dodera la dak isgur he mate la dak alang li phan na prabjin la pen klang dak la pen wai dak pen achi klang iman selang li phan chuning rilo la si majok sitame la dak dai tu kecian lu putte lang tum cipaduk wek nai athe da la dak nili tum long usumar tum na hok alo la si ardom chuning rilo la si angtan la pen atok anu dodi pen nang le tum la dak kewang jam chuning rilo majok le dak tang sitame Pusar pisar adina kaya hutpen kirim pon boma jutanga jubat lapen atirim atera manta kirira krong ke dam boma jok korte bangke thomatu Christian dhorom chi osi hongharia dhorom along si chipa ogdu bangso joine pini kheroni tharve hidi solok inghia romalong donni terona hematum Christian dhorom chi osi hongharia dhorom along bangke thoma bangpu bang phiatum chipa ogden pamelu bangso long Karbi hongharia ronatang pensi ahemalong sekar hipon paduponsi hongharia dhorom along alang litumapan dengpon pami mati hokpon pamilu pusi tharve hidi solok inhi rongasar rajuing hipen pachinipon lapen bangso long nokbari longri habekong long singtombi longri sar rajan kathar Karbi hongharia dhorom amai long maipu sikari kathar paharve hidi rongasar rajuing hi KCS jenka jon maipu lindok rong hanglapen kichigiding atung chitong pen RD chipidun munti West Karbi anglong pen joram kathar report Kristan men ci unang kok alam the la puelo nili Kristian do sita lahai tirim hai hui aphananda induk long le la pen nilitum ajutang nibat wir bom son sin li theglong la si non hongharia dhorom bang emitiglo fisar phusar angthun wangjir ingthum tir pen nili selang dun mesen son ning the theglun long si nili uthot honghari chiwang thulo kristan usi pini nilitum korte bangathom na pen osomar tibi githi nili chor men bang krethom si pini honghari long chpau dun hiren tera Lapen aku nangli long nangli pini honghari chpau dun aku kumat mata abangku akhir begini kunci ladak nangli long najitong lili ko an ge jini leta habi lapen rong asar atu anta amma na peng itu teman tanang sitong tel nili honghari ge na tidun hut ning karong klang pen aprang fisar phusar atum kirim bom dhorom mate hongharia dhorom mesen meo pu pen sialang litum puthot aning chiruido thusi nilitum rong asar hoi mate dak nache tong dun Karbi honghari amai atum pen KCS along ke claim rapet korting ji ratum pen kadok abe cingki cethan pen alang litum aphan litum honghari wang along bangke dengpon pamilo bang so along doni pen pangrumpet pen ke aphai bang cricket thom nona ko ke honghari amai hen pen nang tuma channel hoi Karbi anglong ra daphan ningang sam kadom pajirlo pini ladak tharve hidi teron hem inghierong teron na sangho tum sonjoy teron pen hiren teron pen ke probin teron pen pangrumpet ke dawe bang cricket thom alang tum ke damtang penang aningkan ke Christian along sidolo Catholic along sidolo setapini arni ke meson si jasemet Karbi honghari allo dhorom kirimatum han arni ke meson si pini dolo ladak nokbare longri habe pen chenglok habe pia longri habe kong pen narong longri habe kong pen chenglok dak rong asar rubasar chom phang asar pen ke Karbi honghari amai tiripi pen dak advisory board terang sangho pen chenglok dak central members pen longri committee ka chari pon mai phuchun bang tum pen matha ponsi jasemet alang tum Christian dhorom kedam labang ke nil tumen kipu gang tung ma gela hello kang bodat aso si pini puthot ka chewang thu ka chelong thu ason si nil tum
hok pon lo selang tum kedam tang penangar ni bangke ame thanga dhorom ame thanga jutang chitini det si kaprek ha ni chipen ke banga dhorom si dhorom kemi pu thekdon long apia po kemi pu thekdon long pen langdun lo chomat dun lo sita theklong lo hala kali hokpet ke ne karbi ke ne khai lo pena dhorom ke honghari si ha ni phi sar ni phusar tirim teram ta ne jasemet honghari tirim pena joksi ke plangi phi kereng dun pu matha thusi pu thot karbi honghari a dhorom long ke chewang thu ke nir tuma hin pen ninga klong pen alang tum han deng pon Lakha ingkoi raphoni lip MEC ki paro Silonija North Eastern Rin Chokomar atum lang parpan anat ang hungri damsi kachong hu atum ki plak tang thingpi ki nepon. Lason si Silonija North Eastern Range Chokomar atum dode sang sepen kayason petroling dambom si lang parpan kabidon anat ang hungri damsi kiri ka kuruk asay dengbom mahul kang hu atum ki plak tang thingpi apanta thekdam long penajok. Silonija North Eastern Range atum Chiparai Dengpon si amithang asay hemalong an nang palilu lapen sis pondel lapen ating piamen chapen bogi poma saidi lapen kadoka via tingpi choksikep anang litang luputa ACF pranap terona hinpen than pechinipon lapen non kiwang jilang sita lason asay kirika kurug asay dengpon bom lang puta thanpon news desk report Birta live. Okay, really to that Nordistan West Millions pen. Heading fluid ka PHM who timar smuggler against bank itu makan penta action bank dan ibon atau non sudah laso action bank yang kalau ni lah itu lason si itu isi reliable information pen kelong bidon misameng long lang parpan lahai area long Silunjan range alawat haladak Galamara range lapen Udomuka range pen isami dak triangle junction lo halso area long yang pikan hujulung pik to arjulung si arisi dak nilitum Northern range Silunjan team atum ranger chingbai rohang par alang lipan si nili pakir pi kono construction pi lo lasot peng si alang li Adobe staff highway pan kusname Japan pen ada kiri kakulu dan cycling itu so patrolling kita mahut kusname ada kisman kerok tang tinggi dan kebita tinggi highway kusname kita mahut dan kadobe area sarsa highway kurisi ada isi bukan di sini tengkai junction lo na range ke tom je to din no se hada pen na so ka ku kiri ka kuru ka sai hu system ni lu tum la plata na tin ki hu system na je ko bari la pen ni tum non system me na so kiri ka kuru ka sai ban ko de ni bom la pen muli kamatha bangke ka to ko dak bakieren sai bi system me alang le tum sai men da so kakiri kakuru basai bang galang le tum kustame dengi bom lo lapen deng bom lang kusin di matai lo Ano tum arrangement hadak lang parpan kabiton an kilometer balu je. se nilitum haladak pen almost laso panchero pen kustame nilitum haladak tini information do nilitum jedam hoitu ada dalam kalang nilitum cepat tu ya cesarai ada Pen hala dak pen ano tum thengpi dak office ki wan tang pana amoy di sa pana kibis de. Dilitum staff ahi lapen masalah ahi kadore mat dilitum kiran tang atum ihadi kan non government tangi ke lah no tangi lo ko kan lalu hal pasini Na kan dak du san approximate ladak dilitum 70 piece back already nang le lo itu ya thengpi san. ladak chap do bugi puma do Telang itu kewan ilang na ting pila pasal dolang mahaladak sport alung ka. haladak dimbang ni pasini lo interior pe lapen communication hayu kustame adak bangke lason mesana communication dim kali lasin nilitum anisi petroling kita mohot ke theglong kewan ni ta kisman hayu do igla lasin laso ke theglong an bang nilitum recovery pan body bom
Pinya Birta, Lapuan Sington Pon Iglo, Laing Bomta, Birta Life.